Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi shahida. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya Sayyidina Muhammadanil Mujtaba wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahuda ila yaumil liqa, amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Wa qala aidan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba. Wa qila wa man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba, atau kama qalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ulun muliakan para habaib, para tuan guru, tokoh-tokoh masyarakat, tamu-tamu dari Jakarta, tamu Pak Haji Iskandar, kita doakan mudah-mudahan semua yang hadir di sini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dikabulkan hajatnya, wabil khusus hajat saudara kita Pak Haji Gusti, mudah-mudahan beliau dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala hajatnya, dan mudah-mudahan kita pada taat juga dikabulkan oleh Allah taala hajat kita dunia wal akhirah. Amin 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 ya rabbal alamin. Alhamdulillah, banyak-banyak kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, karena sampai saat sekarang ini kita masih diberikan bermacam-macam nikmat, terutama nikmat umur sebagai modal kita untuk menambah-nambah amaliyah kita. Diberi Tuhan lagi kesehatan, diberi lagi oleh Allah Ta'ala taufik hidayah, iman yang kuat, anggota badan yang sehat, sehingga kita bisa berkumpul bersilaturahim di tempat yang mudah-mudahan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala ini, dan mudah-mudahan kita yang hadir pun diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Kemudian salawat dan salam juga semoga disampaikan kepada kekasih kita dunia wal akhirah, Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana kehidupan beliau mulai daripada lahirnya sampai beliau wafat, semuanya beliau korbankan bagaimana caranya supaya kita barataan masuk surga. Itu perjuangan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada bangga Nabi kita kalau kita belum masuk surga barataan. Mudah-mudahan kita barataan dimasukkan Allah ke dalam surga berkat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di antara sebab kita dianjurkan memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sebagai ungkapan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, karena kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal kita kada sakampung lawan Nabi kita, kada pernah melihat mukjizat Nabi kita. Jauh jaraknya antara kita lawan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lebih daripada 1400 tahun lebih kita nih. Tapi alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kita dijadikan oleh Allah orang yang beruntung, yaitu menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada gampang-gampang Allah Ta'ala memberikan taufik hidayah, kada mudah Allah Ta'ala memberikan agama Islam ini, kada sembarangan orang nang sakampung lawan Nabi Muhammad, orang nang menjadi hidup bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, banyak nang kada dapat hidayah. Abu Lahab
ini paman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahal ini tetangga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada diberi Tuhan hidayah. Kita alhamdulillah. Hanya kita percaya kepada guru kita belajar kepada guru kita, gurunya belajar kepada gurunya sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga ketika kita lahir langsung abah kita ma'azanakan di telinga kita, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah, sampai seterusnya. Langsung kita beruntung mendapatkan ajaran agama Islam. Kada pernah kita meminta. Nah, ini yang kita syukuri. Para sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak semuanya langsung menerima agama Islam. Ada di antara mereka, ya Muhammad, aku hakunai masuk Islam, perlihatkan dulu apa mukjizat pian. Hakunai aku masuk Islam, ungkusi keluargaku dulu. Untung makanya di antara hikmahnya Nabi SAW itu kawin lawan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Ini Siti Khadijah luar biasa, sugih tapi kada pamalar, sugih tapi baikan. Ini orang tahu barataan lawan budi pekerti Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha ini. Makanya semua orang-orang nang begawi lawan Siti Khadijah betah barataan. Sidin manggaji sesuai lawan jerih payahnya. Kalau ada nang bujangan hendak kawin, diungkusi sidin jujuran barataan. Kita ada nang kayak itu buat begawi juga di situ ya Allah. Nah, ini murahan luar biasa sidin. Setiap hari memberangkatkan 40 ekor unta ke Yaman, ke Habsyah, ke Mesir, kemana-mana. Binian cuma bos. Ya Allah. Nah, luar biasa. Ini nang ditakdirkan Allah Ta'ala jadi bini Nabi nang pertama. Oleh karena itu urusan dakwah Nabi nyaman. Bini sugih juga. Ya Muhammad, mulai malam ini diriku dan hartaku jadi Siti Khadijah barataan gasan pian. Keserah pian aja napakah gasan napakah. Ngomong kita mulai malam ini ATM masing-masing. Mungkin hendak berhutang lawan ulun, maka berbunga pula. Nah, berhutang lawan bini misalnya untuk keperluan agama. Ini Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha luar biasa kebaikan sidin, sehingga cepat agama ini berkembang karena kekuatannya duit perlu. Nang hebat-hebat siapa lagi ya? Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ini didoakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma aizal Islam bi ahadil umarain. Ya Allah, muliakan Islam dengan salah seorang dua Umar nih nah, Umar bin Hisham atau Umar bin Khattab. Umar bin Hisham, Abu Jahal. Umar bin Khattab, ya Sayyidina Umar. Terserah pian Tuhan nama naka, pokoknya di antara nang berdua ini kuatkan Islam, muliakan Islam dengan salah satu dua Umar ini. Karena berdua ini jaga pian. Jika kita wahin itu apa arang mandau panah ini bilang diparut aja bandak. Preman-preman nih. Amun mau umpat tuan guru, aman guru sudah. Ini gak ada tukang kimpisi sepeda motor guru. Ngalih benar nih. Ini makanya Nabi perlu orang hebat juga. Makanya ketika Sayyidina Umar masuk Islam, orang kada ada nang waninya masuk Islam ini sembunyi-sembunyi barataan. Kada wani bahabar itu kada wani. Sayyidina Umar diriwayatkan di dalam kitab tarikh disebutkan ketika beliau masuk Islam langsung tulak ke Makkah, langsung berdiri di hadapan Baitullah. Wahai kaum Quraisy, wahai Bani Hashim, wahai Bani macam-macam di hal sampai tersiden. Adakah sudah mendengar apa jorang? Umar sudah berislam. Amun hendak anaknya jadi yatim, bininya jadi janda, hadangi Umar. Umar lewat sebelah sana. Kada ada nawani mahadang. Coba ni mahadang yatim pacangan anak. Coba ni mahadang janda bini. Ini Sayyidina Umar. Sampai mengatuk rumah tokoh-tokoh Makkah, Abu Sufyan, Abu Jahal. Abu Janda belum hidup waktu itu lagi. Jangan ada diketok juga toh. Abu Jahal. Ada mendengar kabar sudah lah. Apa aja Abu Jahal? Umar sudah berislam. Bah, ayo terserah ikam aja bahasa kitanya. Pada wani jaka dia tempeling Abu Jahal tuh, bang sudah. Jaka nang lain tapaknya tuh, bang sudah. Ngalih berislam di waktu itu. Langsung Sayyidina Umar nih lah. Apa dengan saya masuknya Sayyidina Umar, orang sudah wani mulai sambahyang di hadapan Baitullah. Dahulu kada wani lalu. Nah ini perlunya. Ya lah. Jika kita menyerah agama Islam itulah guru-guruan, ulama-ulama. Ini harus kita paraki. Orang nang sugih perlu, orang nang hebat perlu, orang nang preman perlu juga.
tenang aja guru pian sampaikan aja bila dan mahan tampil ulun mahan tambah dahulu. Wah ini nang parola ya. Ini kada buka bedahulu sih din apa menang dijaga. Nah, insyaallah negara kita aman barataannya lah. Nah, ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam luar biasa sih din. Pikiran ke mana-mana tuh kada ada. Nang dipikirkan sih din kayak apa supaya kita berdatang selamat. Nah, makanya ya tadi wajar benar kita memperingati Maulid Nabi Muhammad SAW sebagai ungkapan rasa syukur kita dipilih oleh Allah Ta'ala dari sebanyak miliaran manusia kita beragama Islam. Ujar Imam Ahmad, laula risalata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lakunna yahudin au nasraniyan. Seandainya bukan risalah Nabi Muhammad, pastilah kita ini amun kada Yahudi Nasrani, amun kita orang Banjarni keharingan kira-kira. Mandak wadai di pohon-pohon Tuhan ya macam-macam ya lah kada ada lagi. Alhamdulillah jangannya kita kada ada agama Islam, mungkin Hindu atau Buddha kita di sini. Maka orang Hindu ini kada ada orang Hindu, kalau orang Islam berdatangan kalau sini nang mati nang ngabin tuh Hindu apa Buddha Pak? Hindu ya. Dan itu menjadi kemuliaan buahnya. Amun meninggal dunia, masya Allah perayaan luar biasa dipanggang. Pian memang itik aja malapau tuh bang parutnya, boom ya. Apalagi manusia yang dibakar nih. Kita alhamdulillah hidup kita dimuliakan oleh Allah berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Harta kita aman, sandal kita kalau dibuang-buang, ayam kita segala bila sudah jadi ampun kita, kada boleh mengambil. Tanaman kita kada boleh dicuri. Ini sudah agama sudah membatasi sudah. Kita meninggal dunia dihormati, dimuliakan oleh Allah Ta'ala berkat Nabi Muhammad SAW. Ada orang yang dibakar, ada orang yang dibuang, ada kita kada dimandii, dikapani, nyala, disembahyangakan, dikuburakan pulang. Kemudian kita orang Banjar pulang dan orang Indonesia hampir-hampir pulang badataan. Malam pertama dibacakan Yasin, kada dilangsung kayak kucing mati itu dibuang warar kada. Ini ada orang sebelum sudah mati ya sudah. Kada diganang lalu sampai pohon pisang tumbuh di pekuburan. Misalnya tuh kita kada alhamdulillah. Ya dulu pernah Al Habib. Siapa pimpinan Darurah wa Da'wah Habib Hasan Baharun. Jesiden ada orang dahulu menelponi aku orang Cina Jesiden. Beb, Abah Ulun meninggal Bipai. Ulun hendak Abah Ulun ini supaya diselenggarakan kayak orang Islam. Tapi jarah Habib Abah Ikam Islam kada? Kong hoco pangjar kada Islam. Nah kami kada wani menyambayangkan dan kami kada boleh menyambayang orang lain pada Islam. Pokoknya berapa kabipainya Cina orang sugih ya kalahan, berapa kabipai ulun bari. Nah kada wani coba kamu takunin yang lain aja Jasin. Ada guru tuh di seberang rumah tuh coba bang takunin datangi pulang ke sana, guru tolong bana Abah Ulun meninggal guru. Jadi ulun hendak minta gawiakan sebagaimana orang Islam. Diapai? Dimandii, dikapani, disembahyangkan, dikuburakan. Berat bang di sini kada boleh bang kita ya. Kalau kita kan lain masing-masing ada cara masing-masing. Berapakah? Pokoknya ulun bari aja sih kan. Nah ayah, amun hendak juga biasanya sembahyang kami kipayah itu tuh 40. Hakun lah 1 juta segung orang. Kegampang 40 juta aja. Ayo imamnya 5 juta, 45 siapakan duit. Ujar nang si guru tadi nih. Udah mandi di kapani ya boleh aja lo dimandi di kapani itu boleh aja. Barangnya kan usah beri niatan kan jakanya mandi di sungai, caburakan ke sungai aja. Nih ada dimandi. Habis itu Jasin mayatnya angkat bawa kalanggar, angkat. Anda di belakang. Barataan diteleponi oleh si Habib ini sudah kita ada undangan hakon kah sampai yang hajat 1 juta seikung orang. Umah 40 ikung berabut 1 juta seikung orang, imamnya 5 juta. Mayatnya ada di belakang ya sedang. Biasanya kipayah tuh mayat kita di muka ya kalau ini di belakang. Sholli sunat al-hajat. Allahu Akbar. Bayang hajat. Allahu Akbar rukuk. Sami Allah, bingung anaknya karena maka nih biasanya orang berdiri wara Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah ini kada rukuk sujud sampai sujud terakhir lawas bana sujudnya. Orang dasar sampai yang hajat. Kada ada hubungannya lawan mayat ini. Cuma sih orang Konghojo tadi hendak juga lawan supaya kayak orang Islam juga.
Kada boleh kita menyambayang, cuma amun dia anak di belakang kada ada hubungan orang sudah duit dapat 5 juta, makmum dapat 10 juta seorang. Imbah sudah salam. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ujar si anak tadi, guru, ulun 4 batakon manpian. Biasanya orang Islam tuh bila sembahyang itu, nih, kada ada pakai rukuk, pakai sujud, 2 rakaat pulang. Ini sembahyang apa garang? Ini ngali sembahyang kipayah juga aja seden. Cuma abah hikam ini kebanyakan dosa. Amun kada pakai sujud, kada pakai rokok, kada diampuni Tuhan dosa abah hikam. Oh bujur juga. Nah 5 juta pulang tambahin pulangnya. 10 juta pulang dapatnya. Orang sabalah hendak juga kayak orang Islam. Yang kedua, biasanya ulun lihat bila menyambayang orang mati ini mayatnya di muka. Kenapa abah hikam? Abah dia anak di belakang. Ujar sidin kalau orang Islam lah, orang Islam ini tahu sudah jalan tuh sudah tahu, nya sudah tahu jalan ke surga tinggal menuju aja lagi. Abah hikam ini kada tahu apa-apa, amun di muka kada tahu, orang kada bisa jangan di muka, di belakang aja sidin. Akhirnya tambahin pulang 15 juta dapat duit hasil membunguli orang aja tuh. Kada ada hubungannya. Artinya apa ya? Artinya ujar sidin bagisan ya Habib nang di darurat tadi. Dahulu lawas mengisahkan ulun ingat mana kisah tuh. Jadi jadi orang sabalah dan hendak juga kayak kita. Dimuliakan Allah kita orang Islam nih. Kada sembarangan menguburakan ditabuk bujur-bujur pulang. Kadang-kadang ada nang ditunggui ditalakinakan macam-macam. Ini kemuliaan Islam. Siapa yang membawa kita ya? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya waktu Nabi kita lahir itu binatang-binatangnya bepandirannya berataan. Hei sapi, hei kuda, masing-masing bila bertamuan malam ini Nabi lahir, ayo kita gembira bujur-bujur. Kenapa ya? Maka binatang umpat juga gembira. Karena binatang nepian sebelum ada Islam nih, orang menyembelih itu kada digulung ada yang dipukul pakai tokol, ada yang disumpit macam-macam. Imbah Islam ada. Nah, jan Nabi kita, iza qataltum fa ahsinul qitlah. Bila ikam hendak menyembelih, sembelih dengan bujur-bujur. Parang diasah, jangan orang banyak kiting-kiting parang no. Mana sapinya ya. Kenapa sapi hamuk? Nah, orang seharusnya disimpannya dulu. Nah dia dibisiki sapi nih ikam nih kukurbanakan nih ikam ahli surga sebab ikam ini dikurbanakan jadi tunggangan dalam surga kena digulu bujur-bujur menyembelih ini parangnya tumpul menyembelih sapi nang ke-10 sudah sapi nang ke-11 umah nang begental. Sapinya makasihnya kan dibully itu kita nang kayak itu tuh orang kerak sudah supaya bujur-bujur inya mati. Nah ini siapa nang melajari nang kayak itu ya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nabi kita ini dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala bukan karena kabungasan sidin. Tapi bukan kada bungas Nabi itu, bungas benar Nabi kita itu. Nabi Yusuf tuh sampai Siti Julaiha gila-gila, Nabi Muhammad makinnya lagi bungas lagi. Cuma bungasnya Nabi kita ini kada jadi fitnah lawan manusia. Orang makin melihat makin kagum, makin melihat makin ketujuh lawan Nabi. Cuma ketujuhnya bukan nafsu, yalah baibana. Makin senang, makin cinta lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pian kada usah melihat Nabi, melihat cucunya aja, melihat habaib kita. Bungas-bungas, hidung mancung-mancung, kita mancung cuma ke dalam mitak bahasa Banjarnya tak ke dalam bibinian Habib Syarifah Masya Allah kita bahabang pipi juga cuma pupur hibak benar pas hari hujan lumur berataan pupur orang dasar asli keturunan ngarannya aja bagus-bagus ya Allah Habib nih kita Muhammad bin Ali bin Hasan bin nyaman disambat ada kita jangan coba-coba menyambat keturunan kita sampai 3 kan bingung sudah Mahaul siapa Tungau bin Acun ya misalnya nih amun haba itu pena Muhammad bin Ali bin Hasan bin Husain bin ngarannya bagus-bagus barataan kita ulun Ustaz Muhammad Abras misalnya Abrar bagus abah kaya udah nyambat lagi sudah bin Pulan aja sudah ya lah nah kenapa ya itu bangkai isimuan mereka tuh yang kada kawa kita menyamai sudah itu dasar takdir Allah beruntung lawan mereka kita walaupun kada jadi Habib walaupun kada jadi habaib kada jadi syarifah macam-macam kita jadi umat Nabi Muhammad SAW itu untung benar sudah untung benar ya Nabi kullu ummati yadkhuluna jannah semua umatku nih masuk surga kita nah ini nang jaminan Nabi nih
kecuali je Nabi nang kadahakon. Ada kan nang kadahakon? Ada. Man ata'ani dahal jannah wa man asani faqad aba. Yang mau umpati aku masuk surga. Menjalankan sunnahku, apa jarku sembahyang, puasa, zakat macam-macam, selamat itu orang. Surga kena walaupun banyak dosa. Tapi jangan juga misalnya mungkin itulah merasai di neraka satu tomat barang ya. Kada usah kita merasai tuh nah kumpul gas duduk 5 menit sampai katahi-tahi hirang kira-kira. Ya Allah. Aduh sampai neraka karena puting rokok aja. Aduh panas jangan. Jangan macam-macam neraka kalau ditantang-tantang kan. Hah? Ini Nabi kita menyelamatkan kita. Siapa yang taat lawan aku aja Nabi surga tuh ya. Waman asani faqad. Kada masih berartinya memilih neraka tuh. Memilih neraka. Dan kita selamat barakah. Nang dipuji Allah napa ya? Bukan muhasidin kada. Nang dipuji Allah tuh akhlak. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Sungguh engkau ya Muhammad dasar bujur akhlak nang besar, dasar hebat kalian tuh, bukan sabuting jari dua, nah hebat besar, jenderal besar tuh ada lagi nang mana Allahu Akbar Allah mah tuh ada lagi sudah nama halosi sudah nang kayak apa aja ada lagi akhlak nang kayak apa aja paling tinggi adalah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah diantara sebuting barang kita nih kita hendak contoh nih siapapun pejabat kah warga kah, RT kah, siapa kan bagus ini kita contoh. Nabi kita tuh paling tawadhu sudah. Paling rendah diri sudah, kada sombong. Padahal Nabi ini manusia paling mulia. Ya kan? Paling hebat. Raja kah? Raja dunia akhirat Nabi kita. Sayyidul awwalin wal akhirin. Penghulu sekalian di dunia sampai ke akhirat Nabi kita. Tapi lihat sifat Nabi kita. Di antaranya di Madinah tuh ada kaum, tapi kaum ini lain lakian binian tuang sapu masjid ya lah ngaran sini Ummu Mihjan. Ummu Mihjan saban hari menyapu masjid tiba-tiba Ummu Mihjan ini garing pada lawas meninggal dunia. Para sahabat imbah meninggal dunia masing-masing kada ada memikirkan kira-kira kada perlu dihabari Nabi kita nih, kira-kira kada usah dihabari kan. Kenapa ya yang meninggal nih kaum juga lain lah. Kalau misalnya RT kah, pejabat kah, gubernur, wali kota kada, ini orang biasa aja, pemulung aja nang mati nih bahasa kitanya, nang meninggal nih pasukan kuning aja kada penting juga dihabari Nabi, akhirnya disembahyangakan tuntung kuburakan kada dihabari Nabi nih. Coba lihat apa reaksi Rasulullah ketika beliau lewat di pakuburan tadi. Nah aja Nabi kubur siapa nih? Pinah abang tanahnya masih hanya dikuburkan kan ya? Ini aja sahabat. Siapa nang mati nih aja Nabi? Ummu Mihjan ya Rasul. Tuang sapu tuh kah? Tuang sapu. Allah aja Nabi kenapa kada dihabari aku? Orang di WA di SMS kah telepon aku aja Nabi. Ini umatku nang mat aku hendak juga menyambayangkan aku hendak umpat juga manggawi macam-macam nih. Ayo cepat istau aja Nabi sampai seluruh sahabat Nabi nang mairingi Nabi disuruh sembahyang di hadapan kuburan tadi. Allahu Akbar. Ini tawaduknya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Amun kita nih ya presiden kira-kira suara lah nyambahyangkan pihak turun ke kampung kadang-kadang dah kada tahu apa-apa. Ini pelajaran yang kita berataan. Kayak apapun tingginya pangkat kita, kayak apa aja hebatnya kita, turun sekali-kali kita. Lihati rakyat kita, lihati anggota kampung kita, lihati warga kita, supaya kita tahu situasinya kayak apa. Ini Nabi kita, kenapa kada dihabari aja Nabi? Padahal tuang sapu aja, tuang sapu masjid ini kaum nang mati. Lain bupati kada, lain wali kota kada. Kenapa kada dihabari? Orang dihabari, aku aja Nabi. Datang Nabi kita. Udah aja Nabi sampai yang sini aja sudah. Allahu Akbar. Nah ini kalau kita jadi apapun lah kita doakan Bapak Gus Iska mudah-mudahan kabul hajat sidin. Mudah-mudahan hajat-hajat kita badat dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kau mengamalkan apa aja kita turun sekali kalanggar kah mau ke masjid ya Allah umpat dua yasinan misalnya jadi nyaman apa nih nyaman amun kita kada bisa beilang-ilang alih kita mengetahui nih so, apalagi pas kita masuk selamat pagi Pak amanah anu pian kededak orangnya nih ngalih kita ya Allah. Nah mudah-mudahan ini sifat baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Insya Allah kalau kita tawadhu napa aja Nabi man tawadha rafa'ahullah.
Siapa yang tawadhu, siapa rendah diri, mau kita bakawan-kawanan lawan siapa ke kita, maka insya Allah Allah akan angkat derajat kita. Biar manusia kada katuju, Allah nangkat tuju, tak angkat kamu sudah. Nyala. Man takabbara wada'ahu Allah. Siapa nang sombong, siapa kada heran-heran orang bawahan, maka Allah akan rendahkan dia serendah-rendahnya. Nah, maka kita doakan mudah-mudahan pejabat-pejabat kita berataan mudah-mudahan mempunyai sifat sebagai sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabil khusus kita doakan mudah-mudahan semua siapapun yang jadi, mudah-mudahan mereka itu bersifat sebagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga rakyat kita tentram, berataan, rasa-rasa ada di hidup kita, nyaman, kita pandiri nyaman, ada macam-macam. Nah, ini diantara apa ngarannya akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkat peringatan Maulid Muhammad sallallahu ini kita barataan hajat kita, wabil sajaz hajat Bapak Gusti Iskandar dan semua hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehat walafiat, rezeki dimudahkan Allah taala, dan mudah-mudahan Allah angkat segala penyakit, wabil khusus penyakit yang namanya acil corona, mudah-mudahan dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita kawa bersilaturahim, sehingga kita kawa melaksanakan sembahyang berjamaah buju-buju rapat saf, kemudian kada pakai masker lagi normal sebagaimana biasa berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ini sudah malam yang terakhir sekaligus malam pertama di bulan Rabiul Akhir, maka kita tutup dengan kebaikan-kebaikan seperti ini. Mudah-mudahan kita mati pun dalam keadaan husnul khatimah, mati beriman, masuk surga bigari hisab. Amin amin ya rabbal alamin. Ini saja mungkin yang dapat ulun sampaikan. Kalau ada salah dan khilaf itu dari ulun sendiri, dan kalau ada lebihan itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ada barakah dan manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.